Saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla nĩ wa katano, na nĩ wa matukũ 22 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Murkomen kũvũthĩĩsya kũsyoka kwa Gachagua Kenya, aiweta kũyĩ na ũtethyo o na ũmwe. Mũmbunge Paul Nzengu kwenda ũlei kũkwata Kalonzo mbau kwĩtya ũpresident 2027. Minista wa kĩnandũ Masaku kũkũlya MCA maelewe ũthũkũmi wa kaunti na kũeka kũkenga mwene nthĩ. Ene nthĩ mainyiva 150 Kitui kũsembea wĩvitho kĩthekanĩ kumana na mavithũkĩa ma aĩthi ma ngamĩle. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ, twĩ ũmũnthĩ ũũ katĩ wa ngwatanĩo ya ũlei na ĩla ya broad-based government, nĩ yĩva ĩla ĩkwendeka mũno nĩ mwene nthĩ? Kwĩ ũmũnthĩ ũũ ngwatanĩo ya ũlei na ĩla ya broad-based government nĩ yĩva ĩkwendeka mũno nĩ mwene nthĩ? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye na kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Na ũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda nĩwakũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwavũthĩĩsya kyathĩ kya kũsyokethya vaa mũsyĩ kwĩyo kya ũla ũnaĩ mũnini wa president na oyu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua, aiweta kĩnaĩ na ũito o na ũmwe na vai vaita o na ũmwe wa kĩũteti kana ũkwati kĩnaetea nthĩ ĩno ateo wasyo na wanangĩko mũthei. Aineenea kavindanĩ ka ndambũka ya Jukwaa la Usalama Kirinyaga, Murkomen nĩwalũlũmĩĩlya ngwa mbathi ila ineyumĩlilye kavindanĩ ka kũmũthokya Gachagua ĩnaĩ kĩndũ kya kwĩyendea ĩtina wa atĩĩi make kũlea kũnenga volisi maũvoo ma vata ĩũlũ wa mbee ũndũ meenda mũtongoi woo kũthokw'a kĩwanzanĩ kya ndeke kya JKIA na ĩtina ĩũlũ wa vala ũkwĩsĩla auma kĩwanzanĩ kĩĩ. Benjamin Mwaka nĩwe ũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. CS Murkomen nĩwomba kĩw'ũ kĩthithu ĩkomano na kyathĩ kya kwĩyo kya kũmũthokya Rigathi Gachagua vaa mũsyĩ ĩtina wa ndambũka yake ya kĩũteti ya mĩthenya 43 kũya Amelika. Aineenea kũya kauntinĩ ya Kirinyaga, Murkomen nĩwaweta kĩnaĩ kyathĩ kĩte na vaita o na ũmwe kwa nthĩ ĩĩ, ateo nĩ mĩvĩngĩĩsano ĩte na maana ya atĩĩi ma Gachagua kĩwanzanĩ kya ndeke kya JKIA, o ũndũ ũmwe na lelũnĩ mũnene wa Mombasa Road. I was, for example, very saddened that political activists were going to play games at our airport. I mean, you could see people want to invade inside the airport, and that is a very serious issue. The airport is a protected area. It's not a place to play the kind of politics that we saw. And you saw, you know, people entering inside the airport, just with a lot of razzmatazz for absolutely nothing, for, yeah, pure zero political value, zero economic value, zero PR, whatever it was being done, it was just useless. And for it to be done inside the airport, it's just totally unacceptable. Murkomen nĩwalũmĩlĩilye ngwa mbathi ila ineyumĩlilye kwĩyo nĩ mwĩw'a wa kwĩtonya ĩtina wa atĩĩi ma Gachagua vaa mũsyĩ kũlea kwona vaita wa kũkwatĩanĩa na volisi no kana kũseseea mĩvango yonthe ya kĩũteti ya mũthenya wayo. If the team was intended to do good for our country, they would have worked with the police. They would say, "We are welcoming our visitor. Can you give us a designated area we want to welcome? Can our vehicles be parked in a particular manner? Can we be escorted to the place where we want to have a rally?" And then everything would have been fine. When I said that they need to notify the police, I heard one of their leaders, former senator, saying that they have no obligation to notify the police. and that they don't need the police to hold their meeting. So unfortunately, as a result of the absence of that notification yesterday, the police were not aware about what was going to happen, which route, what place. I wish they had heeded to my advice. Ũndũ wĩ o vo nĩwalũmĩlĩlya silikalĩ nĩkũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli no kana kũsyĩmana na mbũlĩli ila inalikĩlĩĩile mũatĩanĩo wa Gachagua kuma JKIA na kũete wanangĩko wa kĩtai ngalĩnĩ sya aatĩĩi ma Gachagua, o ũndũ ũmwe na kũũmĩsya aandĩki ma maũvoo kuma nyũmbanĩ kĩvathũkany'o syĩko ila wasyumanĩa kwa vanene. It is regrettable that the journalists were in that situation. And I think going forward, we just need proper deployment of police officers so that they can also protect not just journalists but members of the public. That misuse of young people or sometimes hiring goons to just come and cause terror is an issue of great concern to us in the security sector. And so, as I said, investigations must be done to find out who exactly organized them and for what purpose. Kuma asyokethya kwĩo, mũtongoi wa kyama kya DCP ndanesa kwĩyumĩlya kũneena wandanĩ. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũmbunge wa Mwingi North, Paul Nzengu, nĩwakũlya ndongoi sya ngalĩko ya ũlei ĩkwatane vamwe na kũmũtw'ĩĩka mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, tawe mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũpresident ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Nzengu nĩwaweta vai mũtongoi wĩna ũtw'ĩka wa ũteti ũvĩtũkĩte wa Kalonzo Musyoka katĩ wa ndongoi sya ũlei, o mũthuthya kana aithuthya mũtongoi wa kyama kĩĩ kya Wiper kwĩkasa nĩ kenda kũmũvetanga kĩvĩlanĩ President William Ruto nthĩnĩ wa ũsakũani wa 2027. Lina Mosangi na maũvoo. Neenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko wodinĩ ya Kyuso, mũyumbe ũũ wa Mwingi North nũwetie mũtongoi ũla ũtonya kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee ta Stephen Kalonzo Musyoka ũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa ũtongoi ũte mwaĩlu. Watu wa upande huu tunasema ya kwamba yule kiongozi tunajua ambaye anaweza peleka hii Kenya mbele kulingana na hali ambayo ilivyo saa hii. Wakati tulimpea President Ruto kiti, alienda akasanya watu wao, akasahau ya kwamba Kenya ni yetu wote, akaweka kwa maofisi kubwa kubwa watu wa kutoka kabila moja. Akarudi, uchumi ikaharibika, akiangalia na macho yake. Hata hawezi jitetea akasema si yeye. Hata kama watu wake hawafanyi kazi, basi ni yeye afanye kazi. Sisi tunasema ya kwamba Mheshimiwa Ruto, 2027 ikifika, watu wa Kenya watakwambia uende nyumbani. Na ule mtu atachukua usukani kutoka hapo atakuwa His Excellency Mheshimiwa Kalonzo. Nzengu nũthuthisye ndongoi sya ngalĩko ya ũlei kũkwatana na kũĩkĩĩthya nĩmamũtw'ĩka Kalonzo no kenda kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ twendete. Hii opposition tunayo, tunaita United Opposition, ambayo imeongozwa na Kalonzo, Gachagua na Matiang'i na wale wengine, Martha Karua wako hapo. Sisi tunaombea hawa waungane 2027, wakuwe kitu kimoja, wakuwe presidential candidate mmoja, na wale wengine watafutiwe viti hapo, ndio tuweze kukomboa Kenya mara ya pili. Na nataka kuambia His Excellency Mheshimiwa Kalonzo, sisi watu wa Mwingi North na watu wa Mwingi yote tunasema ya kwamba tunaomba wale Gachagua na wale wengine wakuunge mkono. You are the most senior politician kwa hiyo group, na hatutaki kusikia mambo, "Oh, sijui kura zenu ni kidogo, kama ni mingi." Hakuna maneno ya kura, kwani hata Moi si aliingia kwa kiti ikiwa watu wa kwao hawako na kura nyingi kuliko Wakikuyu, ama namna gani? Tunasema ya kwamba Kalonzo lazima aheshimiwe, amesacrifice, akamfuata Raila miaka 15, akamfuata Kibaki 2007, na kwa hivyo Kalonzo anafaa na hakuna negotiation hapo. Ĩngĩ amwenda Kalonzo kũsonga na mbee na kũĩkĩĩthya ketha 11, ũweta tawe mũteti ũla wĩna ũtũĩka wa kũeana katĩ wa ateti monthe ma ngalĩko ya ũlei. Leta mambo yao ya kutaka kuaibisha Kalonzo. Sisi tunaambia Kalonzo kwenda mbele mpaka mwisho. Kama itakuwa ni mbaya, ikuwe mbaya. Utakuwa na wabunge wako, utakuwa na maseneta wako, utakuwa na magavana wako. Tukifika huko mbele, Mungu atatuonekania. Ama mnasema namna gani? Mnataka Kalonzo arudi nyuma kweli? Kalonzo lazima aende kwa debe akiitisha kiti ya president. Wakileta, kwa sababu kuna watu wanaongea ongea vibaya. Wale mlisikia senators wengine wakiongea huko. Na mimi nataka kuongea kama mbunge ya Kalonzo, ya kwamba sisi hatubanduki kwa hii kiti ya rais. Kwa hivyo, wale ambao wana doubt, wana tashwishi, wajue ya kwamba mwisho ni kwa debe. Wodinĩ ya Kyuso Mwingĩ ya ĩũlũ, ngũripotĩa Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, Onesmus Kuyu, nĩwenda atongoi asakũe kwĩka kũsesenga ene nthĩ kwĩsĩla yũmbĩĩsya, ĩndĩ vandũ vake kũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte kũsukumĩa maendeeo. Kuyu nĩwenda atongoi kũkwatana na kũthũkũma mwene nthĩ, ayenda mbunge kana ambunge kũmanya ũndũ mbunge ĩthũkũmaa na kũeka kwasya mwene nthĩ. Ben Mũsaũ na maũvoo. Neenea kũũya Kaewa Masinga, Waziri Kuyu nĩwamakanie atongoi asakũe kũeka kũtũmĩa mbũmbano sya wanda kũmalulutĩkya ene nthĩ ĩũlũ wa ũthũkũmi wa silikalĩ, aimenda kũtũmĩa mbunge kũmanthĩa ene nthĩ mĩlati ya maendeeo. Nĩnĩsĩ mũnengetwe forum ya ũthiũ lobby development, na ĩtwetĩkĩlana forum ti mathikonĩ. Mathikonĩ andũ methaa na kĩĩo. Forum ti makanisanĩ, methaa maendete kwĩthw'a lĩu wa kĩ-mwĩĩ. Kana nata? Nũnengetwe forum nzeo mũno yĩtawa mbunge. Nĩtwenda ũkwĩw'a ũsponsĩte motions. Nĩtwenda ũkwĩw'a vaya wĩkaa mataũme ala angĩ malĩĩanĩawa vaya mbungenĩ, ndĩanĩawa kũu mathikonĩ. Kana nata? Nũndũ ona kĩ tene, kana kasemba kayũkitaa tũla tũngĩ katinda kaisembete kũla kwĩ inya, waĩle ũkakũna ũkakatũnga ũkatũngĩte kũla kauĩ, enda ũkokite na ũme ala angĩ. Mheshimiwa waitũ, kũmba, enda vaya mbungenĩ, ũneene vala malĩĩanĩawa. Kana nata? Ayoneka kũmũlenga MCA wa Kĩvaa, Alphonse Mutinda, Kuyu nĩwaweta atongoi nĩmaĩlĩte kwĩtha maitwaa mĩtalatala mbungenĩ, ĩndĩ ti syathĩnĩ, aimenda kũkwatana nĩ kana maendeeo makwatĩkane. Kwoou nĩngũkũlya Mheshimiwa Ng'awe, mwasyoka kũu ground, don't mislead the public. Matavyei ukweli. Nũndũ ũkũ ukweli nĩw'o ũkatũtethya. Twĩna nata twĩ ma Kĩvaa tũteĩsũvana? Twĩna business sya ũkokenga andũ vaa tũimavũvũany'a. Nũndũ tũkaema ũneenany'a ta tũsyaanĩw'e, nĩneena ta nĩ mũsyĩ. Tũkaema ũneenany'a ta tũsyaanĩw'e, mũngũlya wĩ minister wa finance, kũendeea ata? Kana nata? Ekai nĩtoome na ngĩneena ũkweli. Na Ng'awe twalika mbunge, please pay attention. Nĩ kana ndũka mislead the public. Yes. We cannot allow this kind of nonsense. Ĩvinda nĩyĩvikie ya ũtavany'a ũkweli na kũũngama tũsyaany'e kyũma kya metho, tũsyaany'e kyaũ? Kyũma kya metho. Tũineena tũsyaany'e kyũma kya metho tũneene. Kuyu nĩwamathuthya ambunge ma kaũntĩ kũelesya ene nthĩ o vamwe na kũelewa ũndũ mbunge na ũkava wa ũtongoi silikalĩnĩ ithũkũmaa vate kũkenga mwene nthĩ. Nũndũ nĩsĩ the status of legislation, ũteti nĩwendie ĩũlũ mũno vyũ. Ũteti nĩwendie kyaũ? Nĩ ũlika mbungenĩ yo ũkaema ũkwatya kĩla kĩũneenwa. Syĩndũ ii syĩkawa na budget. Serikali yambaa ũvanga ĩkeka. Ĩvanga yosania mbesa yĩke. Na mheshimiwa nĩwĩsĩ, most of the county governments, actually all of them, maimitĩaa budget ya own source revenue. National government yĩ ĩvuso yaema ũmeet own source revenue ĩkathi ĩkakova, county ndĩkovaa. Mheshimiwa, ta wĩthaa wĩ mbungenĩ na ta wĩ mwana witũ, twaũnyuvie twĩona wĩ mũsomu, ĩla woka kũu no ũelesye andũ, nĩkyo kĩtumi mavata mosa wote 10 makekwa, angĩ makatiwa. Ngalĩko yake, MCA wa Kĩvaa nĩwamakũlya atongoi na ene nthĩ kũthũkũma na silikalĩ ĩla yĩ vo na atongoi ala asakũe. Ũũ ngavana nĩ Wavinya waũ? MCA nĩ Ng'awe, na MP nĩ Mwanyu. Senator nĩ Kavindu. Women rep nĩ Kamene, na mũsumbĩ nĩ Ruto. Atongoi asu ĩvinda yoo yĩka expire 2027. Ũla wa ũvyathi, ũla wa ũkyokekera, twambĩĩe ũsakũ, twambĩĩe ũthũkũmana na current government ila syĩ vo. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Kaewa Masinga, kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mainyiva ene nthĩ 150 kuma Thangilanĩ nĩmasembie kwĩvitha kĩthekanĩ kya Mosenge ĩtina wa nyũmba syoo kũvĩvw'a mwaki. Ene nthĩ aa measya kana malasimĩkie kũsembea wĩvitho ĩtina wa kwĩtha thayũ woo wĩ mũisyonĩ Kumana na mavithũkĩa ma aithi ma ngamĩle, ovisa mũnene mũvĩanĩ wa nĩma kaũntĩnĩ ya Kitui Gladys Kivoto, ũla ũkũtethya ene nthĩ aa kwa nzĩa syake mwene, nĩwakũlya silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kũnengane ũtethyo na ĩngĩ kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa kũkonia thĩna ũũ. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Kitui. Mĩsyĩ mbee wa 150 kuma ũtũinĩ wa Thangilani ĩla ĩ Mutha Kitui kya ĩtheo nĩlasimĩkie kwĩvitha kĩthekanĩ kũya Mũsenge wodinĩ ĩsu kumana na nyũmba syoo kũvĩvw'a nĩ ala makwĩsilĩlwa kwĩthĩwa me aithi ma ngamĩle. Ene nthĩ aa meweta kana masembie kĩthekanĩ kĩĩ kumana na wia vala manaaisye malĩ yoo yonthe. Ene nthĩ aa nĩmaweta kana mathayũ moo kĩthekanĩ kĩĩ me mũisyonĩ mũnene, vala maweta kana mĩkalĩle ya kĩthekanĩ ĩna maũmũ, mevo ma mwoo wa kĩw'ũ na mawĩkalo ma kũndũ kwa kwĩvitha mbevo, vala amwaitũ na syana syĩ thĩnanĩ mũnene mailasimĩka kũkoma me metho kumana na wia wa nyamũ sya kĩthekanĩ. Sisi mimi nashangaa. Hata watu wa Mzenge wote wengi wamehama zamani, mimi nimeachwa hapa na nyumba tatu. Ndio sisi wakati tumehamishwa pale, mimi ni mtu wa mwanzo kutoka karibu miezi 3, watu wengine wamehama wote. Mimi nikaachwa na nyumba ngapi? Tatu. Na mwanzo mwanzo wale siku hii tuko hapa msituni hii, walikuja kwangu tu. Mwanzo mafundichi ilipikwa juu yangu nikiwa nasimama pale, nilikuwa nalisha. Na wia ovo nĩmaweta kumana na mawĩkalo ma kĩthekanĩ mai na wĩkwatyo kana syana syoo nikũvikĩa na kũthi sukulu syavingũwa, vala makũweta kana vena kĩvalũa kyũmũ kya syana ithi kumaalũka kĩthekanĩ na kũthi sukulu. Sisi tuna uchungu juu ya mashamba. Hata chakula hatutaki, ongea juu ya kulima. Na watoto wale saa hii unafungulia, wajui watoto wanaweza kutoka pale ile mti niko nalala mpaka aende shule, na hana chakula, hana uniform, hana nini. Na shule imefunguliwa, na lazima mtoto asome. Kwani mtoto atatoka wapi? Mtoto atatoka nyumbani, sio? Akienda shule atoka nyumbani, akuje nyumbani. Kwani mtoto anaweza kutoka msituni aende shule na akuje msituni? Mimi kushangaa sana. Watoto shule ya Mzenge, kama hakuna security, kama hakuna watu wanachunga wazazi wote wale wanatoka Thangilani, sisi saa hii hatuna shule Mzenge. Avisa mũnene mũvĩanĩ wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Gladys Kivoto, nĩwaumya ũtethyo wake wa kũtetheesya mĩsyĩ ĩĩ kumana na maũmũ asu, vala wenda silikalĩ ĩmanthe ũsũngĩo wa mũthya wa ũvungũlu wa mũuo Kitui kya ĩtheo. Andũ aa mekoma vaa nthĩ mũthanganĩ mena syana, na nĩ mbee wa 150. Nũndũ wa insecurity ĩla ĩneethĩiwe malũngw'a nĩ Asomali ala methasya ngamĩle nthĩnĩ wa kĩthekanĩ kĩya kya Kitui. Kwoou nũkĩte ũmetee ũtethyo ta mũndũ. Nĩnametee mũto, syokoma, nametee ĩthangũ, ĩla ya polythene ya kũseũvya nyũmba ya temporary wĩthĩe mekuĩwa na nzeve. O na nzoka nũlika ĩkoma syana. Wĩthĩa ve na mũsyai ũmwe wĩ na syana kenda, na ena mũka mwana. Silikalĩ ĩ speed up kana ĩkalaate nĩ kana wĩthĩe andũ aa maitũ nĩmeka ũthĩna ma motha. O na wĩ o vo, nĩwakũlya andũ ma ngoo ĩũlũ mavikĩe na kũtetheesya ene nthĩ aa na syĩndũ sya vata ĩvindanĩ ĩĩ maendee na kwĩkala kĩthekanĩ. Short term kana kwa ĩvinda ĩĩ nini, nũndũ wĩthĩa andũ aa nĩmatetheka na mbua nĩyũkĩte kua, andũ ma wendi mũseo namakũlye moke, o na atongoi mambe kwosa ĩtũa ya kũtetheesya andũ ano, ũndũ w'o nĩ mothĩna. Ve na syana mwĩka mũnini vyũ, o na syana isi syĩthi sukulu ata? Nĩnavĩvĩsw'e uniform, nĩnavĩvĩsw'e mavuku, na syana ii nithamie kuma kũla syaĩlĩte kwĩthĩa. Oyu twĩneenea twĩ kĩthekanĩ, tũneenea twĩ me town, mekĩtwe nengwe mũndũ kĩthekanĩ. Andũ mekoma ungu wa mĩtĩ na mekoma nthĩ. Makomee mbasania, na nĩ kĩndũ kĩ na tei kwa ĩvinda ĩĩ, na wĩkwatyo woo no Ngai. Ĩndĩ tũkũlya silikalĩ ĩko ũndũ ĩtonya nĩ kana wĩthĩe andũ aa nĩmatetheka. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Minista mũvĩanĩ wa itheka na mĩsyĩ mĩnene silikalĩnĩ ya kaunti ya Masaku, Anastasia Munyaka, nĩwamwenda ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti ndakethukĩĩsye kelele sya amwe ma ateti aiweta ngavana Wavinya ta ũtethetye mawĩa maingĩ nthĩnĩ wa myaka 2 na nusu ovisinĩ. Aineena sokonĩ wa Kaliambeũ kũya Ikombe Yatta kavindanĩ ka wosany'o wa mawoni ma ene nthĩ kũkonya ũthũkũmi wa mwaka wa kĩsilikalĩ wa 2026, 2027, Anastasia nĩwaweta kwĩtha ena mũĩkĩĩo na ũthũkũmi wa ngavana Wavinya ũneeni wake wĩkwatwa mbau nĩ MCA wa ward ya Ikombe, Frederick Kitetu, ũla wakathie ĩseso ya kwosany'a kwa mawoni asu ma kũkonya mĩlati kĩvathũkany'o ya maendeeo. Ben Mosau na ilivoti. Aineenea kũũya Kaliambeũ Ikombe Yatta kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya wosany'a wa mawoni ma ũthũkũmi wa silikalĩ ĩno, nĩwaweta ngavana Wavinya Ndeti ta wĩna kĩeleelo kĩseo nĩ kwondũ wa ene nthĩ ma Masakũ. Kũu aikathĩĩa ĩseso ya ũmũnthĩ, vala waweta ngavana Wavinya Ndeti ta ũtethetye wĩa mwingĩ kuma alika kĩvĩlanĩ. Ngavana waitũ ena kĩeleelo kĩseo mũno kwondũ wa kaũnti yaitũ Masaku. Sometimes I look at it and ask myself, how would Machakos County be without Governor Wavinya? Ve mũndũ waaĩkũlya makũlyo ta asu? Ve mũndũ wĩkũlasya kĩtumi nũndũ mawĩa ala ngavana ũkũnĩte, na nĩ myei ĩlĩ na nusu, nĩmavĩtũkĩte mawĩa makũnĩtwe no mangavana amwe myaka 10? Ndikwa nĩmwĩsĩ ũu. Kwoou nĩasya tunashukuru sana bidii ya gavana wetu. O ta ũu nĩwamwenda ngavana Wavinya Ndeti ndakethukĩĩsye ũneeni wa nthũ syake sya kĩũteti, ila ũkwasya aingĩ ma atongoi ala meũtũla ũthũkũmi wake ta meũneena kumana na kĩwĩu kya ũthũkũmi ũla ngavana Wavinya ũtwaĩĩsye. Gavana, endelea na kazi, usiangalie nyuma. Makelele ambayo iko na watu ni makelele ya wivu. Nĩasya nĩw'o andũ amwe maineena ũtee, makasya ngavana ndekĩte kĩĩ. Vaa nĩtasomewa mawĩa maingĩ mũno, na ĩsu no wodi ĩmwe, na wodi ila ingĩ isamĩtye. Ũsu nĩ wĩa kana ti wĩa? Ngavana nũthũkũmĩte kana ndathũkũmĩte? Inyw'ĩ mwasisya, kaĩ nĩngũsisya na yĩitho ya Mũkamba ĩtembĩtya. Nĩnasisya from where I sit. Gavana waitũ, 2027, twĩ nake. Gavana twĩ nake kana twĩ nake? Nake ngalĩkonĩ yake, MCA wa wodi ya Ĩkombe Frederick Kĩtetũ, o aineenea kyathĩnĩ kĩĩ nĩwakathĩĩa ngavana Wavinya Ndeti nĩ kwondũ wa kwosa ĩvuso yĩĩ ya kwosany'a mawoni kuma kwĩ ene nthĩ mbee wa kũtwaĩĩsya mĩlati ya maendeeo isionĩ sya ndũanĩ. Nĩenda ũtũngĩa ngavana Wavinya mũvea nũndũ wa kũkũna syĩndũ syĩ na a lot of transparency. Nũndũ twekalile nthĩ na ngavana twasyo, nũndũ twaisye vai vata ithyĩ tũkekalaa nthĩ ta aheshimiwa, ngekalaa ta MCA wa Ĩkombe na ngavana tũteũkonya mwene nthĩ. Nĩkyo kĩtumi twaisye tũkekaa kwĩanana na wendi wa mwene nthĩ. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Maũvoo asu make Ben Mũsaũ nĩmo matũnenga ĩvuso ya kwamba ũkuna kĩw'ũ. Tũendee kũsoma maũsũngĩo kũkonia yu kwĩ ũmũnthĩ kana oyu katĩ wa ngalĩko ya ũlei ĩla yĩna ndongo ya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua, na ĩla ya broad-based government yĩna silikalĩ ya Kenya Kwanza na kyama kya ODM kwĩ ũmũnthĩ nĩ yĩva yĩna vata kana mwene nthĩ wĩna vata nayo? Kwĩ ũmũnthĩ ngwatanĩo ya ũlei na ĩla ya broad-based nĩ yĩva mwene nthĩ wĩna vata nayo o mũno? Tũendee kwosa maũsũngĩo kana kũsoma maũsũngĩo maku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 na kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ũmwe akasya, ũlei wĩ sawa, Kalonzo tosha, nĩ Samson e Likoni, kauntinĩ ya Mombasa. Kũu ndĩsyokethya nĩngwĩthĩwa ndisoma maũsũngĩo na ĩngĩ ndyosa mawoni kũkonia maũvoo maitũ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsuma. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasya, nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masakũ nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mbunge nene na mũvĩa wa koti nĩyathanaa kũkwatĩanĩa na kũthũkũma kwa ĩmwe, ĩndĩ ngwatanĩo yĩĩ yĩlikĩlĩla ũthasyo wa kĩla ũkava. Aineenea kĩkalonĩ kya mbee, Spika Moses Wetangula nĩwaweta kana kĩkalo kĩĩ nĩkĩũtetheesya kũlũlũmĩĩlya ngwatanĩo katĩ wa mbunge na mũvĩa wa koti kwondũ wa ũseo wa mwene nthĩ. Angelina Mose nũkũelesya. Maineena kavindanĩ kala matwaĩĩsye kĩkalo kĩ mwanya katĩ wa mũvĩa wa koti na mbunge nene, nĩmeetĩkĩlana kũthũkũma me mũamba kũĩkĩĩthya Akenya nĩmoona ũthũkũmi woo. We are leaders entrusted with constitutional mandates to serve the public and the public alone. The Constitution reminds us that this mandate comes directly from the people, to be exercised in good faith and with integrity. Our oath of office binds us to defend and protect the public interest. As we serve, we must constantly ask ourselves, are we discharging this duty as the Constitution requires? When disagreements arise, and they arise causing harm or inconvenience to the public, we have a duty to come together to resolve them and to prevent the people from bearing the costs of our decisions. We've come here to speak to each other. Our relationship has not been without hitches. Our relationship has not been without irritations. No, for every average Kenyan, when you go to court and the court rules in your favor, you come out and say, "Hallelujah, justice has been done." When there's a ruling against you, you find all manner of adjectives to describe the judge and the court in general. So those are human frailties that we must live with. What is important is our commitment to do justice regardless of the situation, regardless of the convenience. Mũvĩa wa koti yu nĩwakũlya ũvikĩe kwongelwa ilovya nĩ kana ũvikĩe kũthũkũma vate na mathĩna, o vamwe na kwongela koti kuma 143 na ila makũweta kana ti mbĩanu nthĩnĩ wa ilio mbunge. Let me emphasize for clarity that institutional committee does not erode each one of our independence. We have institutional independence and decisional independence. At an institutional level, the arms of government can engage. However, decisional independence must always remain sacrosanct. Therefore, institutional independence and dialogic engagement by the various branches of government are not contradictory but complementary. O na wĩ vo yu, Spika mbungenĩ nene Moses Wetangula nĩwathana kũkwata mbau mũvĩa ũũ wa koti kũĩkĩĩthya nĩwathũkũma wĩyĩũngamĩte nĩ kana ene nthĩ mavikĩe kũkwata aki ĩla yaĩlĩte. I agree with you, Chief Justice, that you need to be resourced. Parliament has heard you, and in the course of our budgeting, will continuously be looking at how best we can up your request, but knowing that even we ourselves, and my leadership here can tell you, we never get what we want. You go before MP Atandi, who is the chair of budget, aanza kizungu mingi, anasema maneno mingi, anasema pesa zimepunguka. Pia PSC anatukata. But we'll strive to make sure that we support you in every way possible to discharge your responsibilities as the judiciary. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ mũvĩa wa kĩsomo na mawalany'o me mwanya nĩkũendeea kũkwatĩanĩa na ngwatanĩo ingĩ ite sya kĩsilikalĩ kwĩkĩĩthya amanyĩw'a kauntinĩ nĩmakwata kĩsomo nthĩnĩ wa mawĩthyũlũlũko maseo. Ũu nĩ kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa kĩsomo, Doctor Consolata Mutisya, vamwe na director wa mawalany'o me mwanya silikalĩnĩ, Winnie Kalondu, maineena kavindanĩ kala mathokya maovisaa kuma ikundinĩ yĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ ya Habitat of Humanity, walany'o wa kwaka ilasi sya ECD kĩsionĩ kya Kalima Kathei. Daniel Mwongela na maũvoo. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo vamwe na director wa mawalany'o me mwanya silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Winnie Kalondu, elesya kana mosie ĩtambya ya kũkwatany'a na ngwatanĩo ite sya kĩsilikalĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya mawalany'o ma kĩsomo nĩmaendeea na kwaĩla, na mũno mũno kĩsionĩ kĩĩ kya Kalima Kathei, katĩ wa isio ingĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũendeea na ũthokya ene syanda kĩvathũkany'o ala metha maitetheesya maũndũnĩ ma maendeeo mĩvĩanĩ yĩ kĩvathũkany'o. Interest in what is happening. Let me talk a little about education in Machakos on the ECD side. We have 1,097 ECD centers across the county. 1,097. And due to the rains which were there the previous year, most of the classes have been damaged. And now the students or the children are having a problem on where to learn. But as a county government, we have set a budget to try and build and renovate the classes. But as you know well, that money is never enough. The budget is not enough to redo what the rains did to us. We actually need to build 100 classes, and that is a very big budget which we are not able to do. So I'm requesting Child Fund, I'm requesting Mr. Jonathan, what is it called? Habitat for Humanity. If you can still come in again after you have done this good one, we will still appreciate very much. We have very many classes and we have very many students who have no classes. As a county government, we know the importance of the foundation of ECD classes. These students need a strong foundation so that as they go through the other milestones in education, they have a strong foundation. So our governor, Excellency Madam Wavinya Ndeti, has provided them with food and milk. These kids eat rice and beans, and they take milk twice in a week. And you can even hear them saying, "We go and tell the governor that they want milk." They are given milk twice in a week. That has meant enrollment rise very highly. Namo maovisaa kuma ngwatanĩonĩ ithi ite sya kĩsilikalĩ nĩmaelesya kana nĩmekũendeea na ũthũkũma silikalĩ ĩno ya kaunti ya Masakũ kwaĩlya ilasi, kwaka ingĩ, ũndũ ũmwe na kwaka nyũmba kwa ene nthĩ kuma mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini. I also appreciate because when this team is on the ground, when we are with them, they train our people. So all the houses built in Masinga, Matungulu and here, our people have been trained by them, by Habitat, and they are the ones who are doing the houses. So we really appreciate for giving them that knowledge. And as we've said, because we have like five centers, which the governor, after she did the youth service, she has taken the students there. We would appreciate if you bring the teachers after it has been it has been approved so that they can be trained to train. They can also be trained to make bricks and sell to their neighbors so that they can uplift their lives. So thank you very much. God bless you all. Maneena ĩvindanĩ ya walany'o wĩ mwanya wa kwambĩĩsya waki wa ilasi ilĩ vala yu ene nthĩ ma Kalĩma Kathei na mawĩthyũlũlũko maw'o metha maivikya syana syoo na kũendeea na kĩsomo kya ECD. To really create transformation, we need the public sector, the private sector, and civil society all working together. And we're grateful for the chance to work alongside you. It's really exciting to see. And we heard earlier the comment about education being a foundation, and it's so true. And we know children need education. We also believe a safe, adequate home is a foundation, and both literally and in terms of creating the environment so that children can stay healthy, so they have the ability to learn, so that they can then grow into all that God intends. And we talk about building homes, and we need homes. Homes are that starting place. But we also build community, and we see it and feel it tangibly, the community here. And finally, the more intangible is we build hope. And I see that when I have the chance to see over time how communities begin to own and see that transformation take place. What I want to commit here is that as Child Fund, we are ready to invest in the youth who will be gaining the skills. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kalĩma Kathei, Kĩnanie, kauntinĩ ya Masakũ. Atwai ma mota sya bodaboda mũsyĩnĩ wa Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nĩmaumie ũkany'o kwĩ amwe moo ala meũkwatĩanĩa na ing'ei sya tũmota kuma kũndũ kũasa, mayasya nĩmekwosewa matambya mai ma kĩmĩao. Maineena matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Richard Mũlwa Mũsyoka, nĩmaweta ũng'ei wa mota nĩwĩkinyĩe mũno sokonĩ ũsu wa Kibwezi, vala kũvikĩĩa vau maĩtye mota itano nthĩnĩ wa ilungu ya syumwa ilĩ mbĩtu. Nĩ kana kũmina mĩtuo ya ũng'ei wa mota, Richard nĩwaelesya kana nĩmekwĩthĩwa maitwaĩsya ũandĩkĩthya mweũ wa atwai ma mota sya bodaboda sokonĩ ũsu nĩ kana kũvula amwe moo ala methĩĩtwe mevithĩte sektanĩ ĩsu mate atwai ma mota sya bodaboda ĩndĩ mena agenda syoo mbithe. For the last 2 weeks, there is more than five motorbikes ila syĩkũywa na andũ, tĩkwatie andũ maumĩte kũndũ kũasa mokie kũya mota kũu kwitũ. Nĩtĩkwasya kana andũ asu maumĩte kũasa timo mekũya mota me kũu. Kwĩ andũ me vaa Kibwezi, meũthiũka vaa Kibwezi, meũtwaa mota vaa Kibwezi, mekũya mota sitũ, meũ connect ũng'ei wa mota, tĩkavena wa mota kuma vaa kwitũ, ikatwawa kũndũ kũasa ta Tanzania. Nĩtũũmanenga warning kuma ũmũnthĩ. Ala mekũya mota, ala meũ connect ũng'ei wa mota, tĩũĩwa mota sitũ. Ĩla tũũmakwata, ona ti matwaa volisi, tĩminanĩe o namo vaa, nũndũ tĩnoete ĩvinda yĩasa, mota sitũ isyũĩtwe ĩvinda yĩasa, na itĩnamaĩte ĩvinda yĩasa, na tĩkasya andũ ma mota ĩvinda yĩasa. Kũu kwambĩĩsya oyu, ũla tĩũkwata, vai volisi nĩkũminana nake. Kĩla kĩngĩ tũũneenea vaa nĩ ĩũlũ wa registration. Tĩambĩĩsya na new registration sya bodaboda syonthe, Kibwezi na Kikũmbũlũ South. Kĩla mũndũ e produce kĩvandĩ kyake. Tĩkaandĩkaa mũndũ listinĩ katika stage ena kĩvandĩ kyake, na itũnenga a contact person na kĩvandĩ kyake. Tĩmbwa twĩsene kwambĩlĩĩlya ũmũnthĩ. Nũndũ ala meũtũmina, twĩtinda namo vaa. Syũa ĩkathũa. Imagine mũndũ wa nakũu wĩtawa Malili, mũndũ wa Kĩlũngũ, amokĩte Kibwezi kwosa mota, syĩsa ũkwatĩwa nakũu Lasit. Nĩ kĩndũ kĩna woo na kyeva mũno. Na nĩtũngĩa ngwatanĩo ĩla twĩ nayo na machamani ala angĩ ma bodaboda wa Machakos, Alani, Albanas kũya Wote, na ala angĩ ma Kĩtui, nĩmũnekie kĩndũ kĩseo mũno kũkwatanĩa na kwonanĩa mang'endilĩ ala twamakwata yu ve kĩsesenĩ kya volisi meteele kũthatw'a mbee. Lakini ũtiwa ne wendi witũ, wendi witũ ne ũng'ei wa mbothela. Kana nĩmambie kwĩkũa nĩmele kwĩtha mekiwe. Lakini ũndũ kyu nĩkĩvĩtũkie, aĩ na thĩna. Ala tũkwata kwambĩĩa ũmũnthĩ, methe me tayari kũface kĩla moface. Vena ũng'ei wa mota ũla wendee vaa Kibwezi. Ithyĩ tũtindaa tũineena mala maingĩ. Takwata kĩng'ei tĩkakĩtawa kĩngotha, na ti kĩngotha ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ. President William Ruto easya kana ona kũtw'ĩka nĩkwĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo katĩ wa nthĩ kĩvathũkany'o, ũkwati wa Africa wĩthĩĩtwe ũyĩana kwa mĩtũkĩ. Aineenea Japan ũmbanonĩ wa TICAD 9, Ruto nĩwaelesya kana Kenya nĩyĩendee kwĩanĩsya na kũatĩĩa agenda ya kũkĩlya mwene nthĩ wa ũkwati wa nthĩ, ĩla nĩ bottom-up economy. Its dependence Dare to dream of a bright future, accelerate the achievement of the SDGs. Lourenço, Président. Even amid relentless and overlapping global crises, Africa's economies are among the fastest growing in the world. In 2025, Sub-Saharan Africa's GDP is projected to grow at 4% compared to a global average of 3%. Yet, these impressive numbers have not sufficiently translated into meaningful poverty reduction, substantive employment creation, or enhanced fiscal space for domestic resource mobilization. This is why the theme of TICAD 9, to co-create innovative solutions with Africa, is both timely and fitting. It reminds us that growth must be translated into real impact on people's lives, moving from macroeconomic numbers to grassroots transformation. In Kenya, for example, we are implementing the bottom-up economic transformation agenda anchored on building a fair and inclusive society where every citizen has a stake in our nation's progress. By expanding opportunities, enhancing access to services, and empowering communities at the grassroots, we are bridging divides and ensuring prosperity is shared equitably. Of the SDGs and agenda. Na ĩndĩ mathaũnĩ nĩ kana nthĩ ya Kenya, kana timu wa vaa nthĩ ya Kenya, Harambee Stars, nĩyavetangwa mathaũnĩ ma CHAN ĩtina wa kũemanwa mbao ya draw ya 1-1 na nthĩ ya Madagascar ndatĩkanĩ ya 90, ona ĩtina wa kũthi extra time na kũlasimĩka kũthi penalties, vala Kenya yakimwa mbao 4-3 nĩ nthĩ ya Madagascar, na yu Kenya ĩyĩthĩwa ĩngĩ ĩthaũka mathaũnĩ ma CHAN. Nthĩ ya Tanzania na Morocco nĩ ĩthaũ ĩla yĩendeeye kĩwanzanĩ kya Benjamin Mkapa nthĩ mũtũi ya Tanzania. Amwe katĩ wa maũsũngĩo ala tũtũmĩwe kũkũnĩa kũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, ũmwe asya ngwatanĩo ya ũlei, Kalonzo tosha, Kasongo one term, Charles e Nairobi. Ũlei wĩ sawa, Kalonzo tosha, nĩ Victor Wambua kuma Makueni County. Saa 3:30 syaũngama, nĩtũkwĩthĩwa twĩsyokethya na maũvoo ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.